Une écriture du blanc surgit là, de nos silences. Elle est la langue soudain défaite de ses linceuls. Elle plonge dans l'imaginaire de nos ressentirs. Pour une histoire en rupture avec la réalité de fer qui tranche. Dès lors, monte la saison possible d'une autre rencontre entre les hommes. Cet aperçu furtif du dépaysement. L'aura du poétique exhale une saison d'amour entre les irrêvés. Le presque rien explore le tout. Des fonds des mois monte cette marée patience qui donne au temps la senteur du jasmin. Nous sommes avides de beauté, de soleil pénétré de clarté intérieure, de présence à visage d'éternité, de saison d'absolu. Nous voulons du regard posé sur les choses qu'ils suivent leur infranchi. Le temps creuse entre les pierres le goût secret de leur nudité. Un papillon passe, repasse à travers les chaînes de silence. À chaque contemplation de leur histoire, il y a cette énigme de l'intemporel implorant nos mémoires. Un papillon trépasse, renaissance de l'éphémère. Seul, parmi l'insondable qui nous médite, il se donne une profondeur au doute. On reconnaît la maison à cette manière de ne pas se quitter quand on regarde ailleurs. Au pays qui se tient en attente du rêve,
tout manque, sans cesse. Rien ne se perd du jour, pressé d'éclairs. Invisible revient la source à ses jardins enfuis. Il est pour toute larme versée ce calice de fleurs, ouvrant d'ivresse aux senteurs de leur bord. Rien n'est à venir. Tout est là, déjà, sans corde de rappel, en cette fleur du poème dont la beauté ose une éternité à nous attendre. Par le juste, indivisible, par la mémoire pieds nus sur les tranchants d'histoire, par cette manière de vivre en tout et pour tout, par l'horizon innombrable sous la paupière. Connaître la beauté troublante de la création.
lorsque, en l'œuvre du temps, nature croise la diaphanéité d'un regard, l'art fait évidence. Quelle est cette présence? Apparaître hors image de toute noce, avec son secret. Il est dit entre tous la beauté d'un écart abreuvant la rencontre. Nous venons, il est vrai, par grande confusion des pas sur le chemin de nos discernements. Cet assortiment cruel de fleurs fraîchement coupées entre les pavés de l'impasse. Dans le surgit de la rencontre, une fêlure discrète, comme une partition d'impossible, d'où renaîtrait le fond intérieur des exils. Sous la beauté de la rencontre, ce prodige de lumière pendu au silence. Quand tu viens au pays, la grâce est partout, en ton dépaysement même. Souvent de côté, légèrement à part, en cette zone non déclarée de la soif, la beauté se désaltère à nos refus. Comme un baiser sur l'aube se destine à l'histoire, le sentier invisible de la source promet son revenir. La parole déplie la souffrance, jusqu'à dissipation de la ligne obscure des mots. On ne voit plus que l'énigme du sens qui se pare de l'irréel. Écoutez le vent, concerter dans l'arbre la forêt de cigales, recevoir de la présence ce motif d'âme qui vient là,
simplement dans l'épreuve de son intensité. À l'aube de couper le souffle du faucheur, gardons l'innocence de l'herbe tendre sous la brûlure du givre. Les yeux de printemps obtiendront le sursis. Que ne balance plus l'ardeur entre conquête et ruine, qu'à l'offrande des choses simples, chaque instant donne cette part belle de vivre sans remords. Comme la morsure du jour, dans la clarté errante de la nuit, la mémoire, rompue de solitude, aborde le sens exilé des traces. Qui voit dans la forêt de poèmes consumés la fleur d'alerte au printemps des mots? Qu'advient-il de la contrainte lorsque, faute de lutte, l'ennui s'y berce? Une hirondelle dessine, au-dessus du nid violet, son cercle vertueux. L'urgence de vivre habite un rêve d'homme parmi les hommes, dessine l'apparition d'autres partages dans le devenir. Entre temps venu et temps passé, il est une beauté fragile des seuils où l'inconnu apprivoise l'ombre des départs. L'arbre est exemplaire de ce que veut être une caresse sur l'abîme.
larmes de l'Orient se baigne la voix des solitudes. La gazelle raconte les temps reculés d'un drame d'exil. Elle grave sur la lune ton chant d'enfant. Quelle histoire fera être la beauté qu'elle appelle? Quel arbre libérera la lumière de son étreinte? Que gagnera le réel à perte de vue? Sur le déclin des jours, par la nuit entr'ouverte, que rêve la férocité des blessures dressées à l'isolement intérieur? Qu'importe où nous nous attendons, si même l'inconnu devient notre pays, l'énigmatique nous bâtit. Nos yeux d'exil montent à leur orage. Devant l'amas de nuit, aux pieds des prophètes, le peuple du poème subjugue le cours de l'histoire. La vie est toute don de beauté pour la seule conscience d'elle. Loin des larmes futures, des regrets passés, seule cette puissance d'éternité, de l'instant, pour la présence de la présence. Sous les traits de la destinée, ce pas osé du hasard parmi les circonstances, un soupçon de désinvolture dans l'air de rien.
n'entendre distinctement du silence que la forêt de ses couleurs, descendue entre nos corps mêlés, parmi cette nudité antérieure à sa nuit. D'où vient ce visage rêvé d'un autre pour masquer le départ de la mer vers ses fonds réfugiés? Qui veille l'onde de naufrage, propageant la métamorphose du souffle? Accueillir en ce qui s'offre, ce qui aussitôt nous quitte. L'apprécier en toute discrétion de notre gratitude. Lorsque le vent presse l'averse de l'attendre jusqu'au prochain soleil. Ne rien souffrir que la reddition de la vérité devant une pensée juste. Qui ne dit plus l'effusion de la peur au jour naissant aperçoit soudainement sa mort en chemin.
Comment ne pas se faire compter l'image de soi? Comment ne pas capturer l'image de l'autre? Oser une parole, là, sans pourquoi, de cette manière qu'à la fleur, d'être pour personne, excessivement. Comment ne pas s'inquiéter du rêve disparu dans les brumes de l'autosuffisance? Comment ne pas voir que tout aurait changé entre le cri et la laine? Comment ne pas mesurer le mépris du bouquet pour la fleur? Nous errons auprès de patience qui parachève nos résignations. Tenu par la grâce d'une exception du jour, à nul autre pareil, toute une vie, parfois, passe en éclairs d'innocence sur la paille des rêves. Les secours sont en feu dans la nuit perpétuelle. Nous croisons nos regards d'un mal ancien, attenant à nos pas, surgit de l'ombre. Nous marchons sur les rêves, abris de bottes de sept ciels, au-dessus d'un vide sidéral. De la pierre éclatée sur le chemin des compromis, surgit l'éprouvante cachexie du rien qui l'habitait, comme une douleur sans emploi, partant de grâce. L'attente, succédant à elle-même, décrit un creux où fond la vague en l'âme, cette respiration du pathétique à la voix du vide. Chaque fois que nous nous retirons, c'est pour mieux de présence. Ce champ ouvert de notre disparition, l'orée d'un manque où se déploie la vie d'une danse libre. Que pousser de l'amour, sinon ce cri au monde pour sa perpétuité? Passe dans le signe de la fête fébrile l'enchanteur de midi sous les paupières. Contre les cris errants, au large de l'imprononçable.
la rumeur, sans lumière, tissée de nos défaites. L'imminence de clarté aborde, en héritière d'incendies d'horizon. Je tiens à préciser que le choix des musiques est de Anya, ainsi que le montage des fragments. C'est elle qui, à partir du livre, a sélectionné tous ces fragments et en a réalisé ce montage. Merci.